Masuk ini. Ka sampiang. Anak-anak siko beda mah Puslemo. Kama? Kateh. Ini ciri-ciri sukses lah. Oh. Nah. Jadi rambuiknyo yang tagak-tagak tu kan ya tu, Mak Pono, kan ini ya? Tagak-tagak mah kok, nah, rambuik, Pak. Ah, agak-agak, apa aja, jambrik-jambrik. Limis-limis gitu. Nah. Itu bukan minyak rambuik, itu bekas tanah selemo. Ya. Jadi, Piunyuik ko memang dari dulu ambo tidak ditakdirkan basamo jo Piunyuik. Ya. Tapi secara kebetulan, tapi ambo Masalahnya saya juga nggak mau, Mak Pono. Nggak mau ya? Ya, karena kalau awak mendapatkan, kalau Mak Pono mendapatkan Piunyuik itu kan alhamdulillah. Ya, ya. Kalau Piunyuik mendapatkan Mak Pono, musibah. Ya, kurang ajar je. Iya. Kok talonsong muncuang Piunyuik ka muncuang awak? Eh, ambil lihat. Iya. Ya, terima kasih kepada keamanan kita dari Pak Kepolisian. Ya, Pak Polres ya. Iya, begitu tertib sekali. Nan ketek-ketek duduk tertib. Nan ketek-ketek jan duduk mancongkong, tolong tagak. Yo, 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 yo. Ini foto apa? Ah, ada mancongkong. Kapado nan mambaok sanjato, Ya. jan tembak sanjato sambarang tembak. Kok kanai mato kawan. Cie, jan tembakkan ke hatiku, Mak Pono. Iya. Halo. Halo. Halo, bro. Mamak, boh. Pak, apa suku, Pak? Apa suku apa, Pak? Mamak, boh. Tak ada punya suku, Mak Pono. Ada orang suku. Orang Bunian. Oh, orang Bunian. Orang Bunian. Oh, orang Bunian ada suku. Desa Ngecek. Alah, alah. Alah, alah. Suku dak ada Desa Ngecek. Ya, betul, betul. Oke, baik, kita hadirkan satu lagu. Berjudul Uda Sweety. Iya, tepuk tangan saketek lai, Pranto. Ya, Musik. Nyanyi apa? Musrik. Hey! Hey! Woo! Ha! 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 Ya, ya. Hey! Woo! Ya, oh! Aha! Oi Uda, banyak gaya, taruih kunci gadang ota, kunjuang Uda banganga, usah tebar pesona. Oh, honey, bunny, sweetie. Asik. I love you bertubi-tubi. Adiak saroman bidadari, tapi maleh jarang mandi. Dalam marayu, dalam manggoda, dan I love you kau pakai Uda. Ha! Mana kau tahu siapa Uda? Uda laki buaya. Asik! Usah mainan, usah macelang, beko adiak lah Uda tampang. Nenek ko gagah, usah mamfitnah, sakali-kali alah langsuang tergoda. Oh, ah, yeah. Oh, ah, say. Hey, hey. Woo. Gimana tuh, Pak? Asik, Bapak. Hey, hey. Woo. Ha! Yeah! Rambuiknya! Yeah! Woo! Ha, ha. Aha! Asik! Woo! Ha! Denai setia kapado Dinda, Dinda ndak akan kecewa. Nenek ndak picayo, Uda apak duto, lah banyak cewek jadi korban. Iyalah. Goyang dangdut. Aha. Asik. Aha. kupek, usah lah mancacek, beko adiak capek taek. Eh, jan badoa lah, Diak, dah. Ha. Asik. One, two, three, four, ya. Woo. Ha. Asik. Goyang lagi matanya. Aha. Asik. Ha. Denai setia kapado dinda, adinda ndak kan kecewa. Dinda picayo, uda panduto, lah banyak gaek jo duto. Aye. Aha. Eh, eh, aha. Asik. Nyonyot. Ha. Satu jago, mato bulayu, kalau mato bulayu, tak jago nyonyot. Salam Mak Upik, oh salam Mak Cacek, beko adiak capek gaek. Acok ni basumpah ado capek gaek, Mak. Buliah bisa Mak Pono bini cilai, Eh, jadi gitu, Mak Pono, yo. Ha, nampak lah baru nak rumah babuang aja. Oh, iyo. Tapuk tangan saketek lai panonton. Ambo dulu Pi Unyuik, Ya. ampia babini jo urang muko-muko ko dulu. Ha, tu baru. Oh, tapi gagal. Gagal, baa. Jangan carito Pi Unyuik dulu, partamo bini ambo dulu. Ha. Calon ambo urang Tapan. Urang Tapan? Woi, rancak, Nyuik. Bibia tipis, iduang mancuang. Ambo perkenalkan ka urang gaek ambo di kampuang. Tu? Urang gaek ambo ndak setuju. Baa ndak setuju? Ambo ndak setuju. Bibia tipis, beko cipeh. Bapisah ambo caraikan calon ambo urang Tapan. Capek. Ambo cari siap tu urang Silaut. Wah, rancak, Nyuik. Bibia taba. Pasti setuju. Susah. Susah baa? Musibah tajadi, Nyuik. Baa tu? Mangecek susah. Pertama? Kito mangecek babukaan bibia lo. Ha. Dah, pulang lai dah. Putuih jadi. Tapi dah baa dah, Mak Pono? Jo urang muko-muko ko sempat pulo ambo ka kawin, Pi Unyuik. Sempat pulo ka kawin? Lah 5 tahun kami bapacaran. 5 tahun tu pacaran atau kredit oto? Kredit oto, Nyuik. Kami ka kawin ndak jadi, Nyuik. Ha. Pas ambo jo inyo bacarito, nyo mintak mas kawin saparangkat alat solat. Saparangkat alat solat, Mak Pono. Itu mahar nan paling murah. Tapi beda, iko babeda, saparangkat alat solat babeda, Nyuik. Inyo mamintak saparangkat alat solat, musajik dek imam harus lengkap. Oh. Putuih. Ah, mun itu sumbayang, nikah se Mak Pono pas sumbayang magrib. Oh, itu ya? Iya. Ada imam, ada makmum. Oke, tapuk tangan saketek lai panonton. Kaset jan lupo, kaset. Iya. Asisten kaset tak lah tinggal lah. Oke. Ya, tolong kaset. Ya, boleh, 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 boleh ya. Tolong kaset kita bawa sini. Ah, ya.